Nitaka ikweli gena muno. Tondu imagine kiri kwa karugo rwa kone rwo kaine pi. Na daso kire ko realize. Na nina diroi. Ona ndo nimekaga wega. No le mai ile karuga na mwaka ile tugaka kai akurathi. Ate daso kire kumenya kai tugaka. Binya mahi kai deiro no batele. Katura kama kanida hii. Nuko nikana nate na nemu maho. Na hata uga agikoro ne niyo. Ona kale okanida ile oko tukuko de na lewe kagake ne muma na ni kyo tukire ni tuka nyiterera na muthenya wa igongo na ria ile gakorwo ko kaire tugakorera itu to higiro bini no basi higiro sinendo enda okale social media oto tiare akonda amato tire kuga atenyo basi no chikete ate no mo de hikago no de que kale na tuko ne hida ya korea kolera Deus vai ficar com o dinheiro no bar. Nem a quadra como moro. Não vou dizer que como moro. Não lhe pode como era. Quem tu vai camar? Todo que não retorno lá na queda que é o que é gamono. Da quem tu vai cair dele. Nicole a lele. Nicole a muito. Já como é o meu. Já como é o meu. Já como é que? Nicole a meu. Na kayo wewe sindo. Tunapo hata na mali ai ni masema na gia namo. Sawa. Oh. Na kaya au na ati kendo. Ndio mami ndio. Kuna ndo mastori ni serious. It's going to be kairi tugaka na sikuwa lesduka rakale na urakale wakana na urakale to bugata kairi tugaka izo to egoko tugere tugaka nikira mugenire tari wo kuri izo to haha izo kajali kadete atude amere ona to goto tubugendera nyingi tugendera iko baka kitega temera etikwe ana kike mwere kitu aini tu dora ine to daina no ne tumesige tumenda ine taru tatiga woni taru modo ogigwa te mo lisigana to duan maka ina beta mato ina mo mo lisigana 16 popo itu tina mori mugima taru mune ni ne dete kutra watu kama gani wako to modo ko gigana kama gani wako eti tukali to ule watimiza Dennis ndio kile watu kama gani mo ule yuko connection ile tena ndo tahela hiyo abuini na mutika rakale mutika uya kana tona ibati go kona ria Shiku tole moko lino witu ona kona ina kiremba mu kuikenga to ageni ni ile sofa hero mugani uyo tramutani osi ona kono ni ndana rugama na iguru rugama iki rugama yageni yageteyo rugama awe mere bijogo rugama jubu rugama Dennis rugama ndio ale bijogo ageteyo boy. Sio, nasema wewe boro. Ndio. Koni tena asikiza mwana wangu. Kataindike. Kwa kitu alita vile nao. Kwenda. Ndio mambo ndio vitu wewe. Ndio sio. Sawa, kama siku. Sio wani ndio kwa alita tena na yeye kunikana. Ndio kwa kitu yo hamu tena wasi. Ni Dennis watu ugama kaini pagari tanda ginya makale watimiza au ganda mugenda kaiko ule gotweka na mutikara kale jiri jiri akate ekei tukatweke dai madri veri toka Bué yo bona no aheo ne botete taru nyubeo kana dame hiyo debili datu kale hiro mweri mieri itandatu
6 na kedi akahe ngiri cia shopping koguo eri ni maheana 20,000 akana mekuhete mbeca no wendo wao maronania ona nĩ gũpũrenji marapũrenji ũrĩa mageka kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtiguo tarora acio othe nĩ ageni a gĩtĩo nĩngwenda kũmũheta ageni acio a gĩtĩo othe mwarũgama mũtikoime haha tũtonanĩte na inyuĩ ĩtiguo tũbangane oro rĩu Leka muda tekeni nemo isigana ukubete kwa dimani igokona leo nini kule hahoro kule kila mwiki kule kila kile tukule kila mungu ona tukurekera ohormereku ugakarĩhie kĩ ugakarĩhie na kũrĩ ũguo ona MC ũcio ũraugĩte nĩwe MC ũcio ũremthĩire ũgĩtwo mũbea Paul tũkanyitanĩra nake tũtigire kairĩtu gaka gakatwarateithia ĩtikuĩ sasa unapeleka mama yako penye anakuanga na pesa mamula ajo sawa thank you tadikiriria mamula ajo Janet eko mama uri wako hiko mdenga na bana onake umuthi auga onake muthenya ucio wa 21 May agakorwo ari mugeni gũkũ tungika na ngoro citu nĩ kũhingia ciugo iria kairĩtu gakarainĩ ke thĩinĩ wa Pastor Beth atĩ thĩna nĩ umagwo caitani gĩtirĩ haki hĩndĩ ĩrĩa kĩraiguire kairĩtu gakĩruta ũira atĩ thĩna nĩ umagwo atwarire thĩna ihenya harĩko nĩgetha agakurubũro no tondũ nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkuga ona thaa ici thĩna nĩ wĩkaga atĩa ona isekoro ne karago na tai mayanga ile na lewe kaka atya rugama na ile ko kutekelia sikumi rwego rweto rwekenda rwego rweto kurehe muhunjia na muhaha nero muno kathena lewe kaka atya security ya muthenya ucio expert security makuhe free Joro ako he free. Hana mo ko ko na mo kede. Ahudia. Ni ka mo dai na ka. Da mo dai ma damu ka bikira kede. Da mo dai da piu. Mo dai nyoshio Pastor Beth. Mo dai nyoshio atuka kede ai to ko go muri. Muri 21 May. Kirato kaile tune kona ahora iwe DJ Asri ona ke auga ne free ile basi akusione ikaone mo tukata livido ya mo ile basi apasione una weke hapa ile ndio mudi wako hiyo na radio akahibure na hivyo munoniti keki ya muthenya ucio no mnatokale kaki to share fitness Goma icio sio hata de nani umago simenya de nani weka hata ainia ndena kumuihoya ainia
Within the Ikamuka, you go on there, you go on a little bit of Nimoka can get back. Now, I get to Moka 10. Bruce Springs Hotel. Can you go to that place? No, I couldn't give you a Huja. Tell people get to come on. Huja. Modal Baku. Ele come here. I think all the way to go. I go get a makeup. I said, there's something on makeup. Oh! Madali Agosto hiki kutoka Darasara na dada beauty parlor ya Kawasaki. Yes. Eho, ogonia kutoka tukamweka darafule na makeup. Ya magoro na moko na massage. Nä tondå wa arata othe a kairĩtu gaka na arĩa mangĩigua ũndũ ũcio nĩmagagatuĩkĩra mũrata ndĩgetĩkĩrie tũkaheane namba yakwa haha nĩgetha rũciũ rĩ mũndũ ũngĩigua nĩkwenda gũgatuĩkĩra mũgeni rĩ gĩthoo gĩkarĩrie direct. Mwathani agoco nacokia ngatho mũno Ngai wa mũramũra. Namba yakwa nĩ 0706 549 222 0706 na mwerekereire kairĩtu gaka tiguo tarakumĩrĩ no ũkamwĩta kahĩndĩ mo ũkamwĩta kairĩtu ũkamũtarĩria kũrĩa umĩte. 0706 549 222 rĩakwa kana rĩa Kennedy Kamau kuma rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndiarĩ na gĩbandĩ. Understand ni very naive. 0706 549 222. Nikaheo show kule kwa Kamene TV. Leo sikitoeo. Na ndio mtiagika wewe. Na kule kwa mudhigi ona konoka heo show ona mwangaza na heo show ona mudra wewe kama kia kiumbe karagwa mbona ona kanyaka heo show mbere na igoro na kwa na kitio kelele na tuite na leo mago oh gitoro abo besha tuite na leo mago tutukateli oke aratura ni Shiku Alice toko ina hiyo de ukaina hapa yani aidio kana ukaitoida kwa ngoro wako ukaida kutoka motivate toko ino ifungo ingine idatu ezeke mimi wake ya kuradhime Anita Alex Mungu tuhete pesa ndogo tu Alex ndogo tu mimi wake Fadi ndogo Pius nilipokuwa hapa mdogo unaweza kuchukua hapa twende DJ. Fly so high, I hit the
moko na iguru muge kaire